jale re kena kerekeng Makgulong A Matala. Hako leboe mamello mpe metsotsong e mehlano hantle fela ka morao hora ya borobonga. Hona o bolela hore jwale re wela lenaneong le legolo haholo. Ditshebeletsong tsohle tse leng teng ka hare ho lekgotla la kgaso la Afrika Borwa. Ha o lenaneo le fihlang ho lena la Lesedi FM la Makgulong A Matala. Hona jwale metsotso ke tsheletseng ka morao hora ya borobong. Ke lenaneo le leholo haholo ka baka la hao momamedi. Lenaneo lena la Makgulong A Matala o le mamela tshebeletsong e le nngwe fela yona ena. Makgulong A Matala o e mamela fela ho Lesedi FM. Ha hona momo. Ke nnete. Ke nnete. Ke nnete. Ke nnete bo. Oh, ke nnete bo. Lesedi FM ke molelo bo. Ke nnete bo. Oh, ke nnete bo. Lesedi FM ke molelo Ke nnete Lesedi FM ke molelwa. Re metsotsong e supileng hantle ka morao hora ya borobonga. Ho wena ya kutlang kerekeng. Re a kopa ho mokganni ya tsamang le wena. Ngwana mme kganna hantle. Hlompha melao ya tsela. Re rata o leboa ho le hodimo haholo. Ha ile mona re utlwa hore ha rena dikotsi tse kalo mebileng ya rona Afrika Borwa. Re a leboa. Modimo motle, o motle haholo. Re a leboa. Ho ba kgutlang hosane. Lenaneo lena le leholo la Makgulong A Matala le etsa kopo hape. Kganna hantle. Hlompha melao ya tsela. Ho ba kgutlelang mesebetsing. Ba palamang kajeno. Tsamaya hantle. Tsamaya hantle. Tsamaya hantle. Tsela tshweu. Tsela tshweu. Molaetsa wa ka kajeno. Ke ne ke batlile hore ke tswele pele ka seo ke neng ke bua ka sona bekeng e shweleng. Ha ke ne ke re o bolawa ke yena yenwa yeo mo ratang. Hobaneng o utlwiswa bohloko? O lematswa ke motho yeo mo ratang. Hore batho ba bangata ba lemetse kajeno. Me ba lematswa ke bona batho bana ba ba ratang. Ba ratanang le bona, ba utlwanang le bona, ba jolang le bona. O jola le wena empa qetellong wa o lematsa. Ratana le wena empa qetellong wa o lematsa. O lematswa ke yena yenwa yeo o dulang le yena. Yena yenwa yeo o dulang le yena. Yena yenwa yeo mo phelang, yeo mo fa metsi a nwe. A re nyorile mo nne metsi o re tshwara o nwe. Yena yenwa ya o romang nako nngwe sehatsetsing a ra kontlisetse tse tsheletseng tse batang mono. O lematswe ke yena. O lematswe ke yena. Ka nako tsohle o lematswa ke yena yenwa ya reng o a o rata. Empa kajeno motho e motle ke ne ke re ke nka karolo ya bobedi. Ke re ke tswela pele empa hona le ntho e handeng man. Hona le ntho e nthibileng. E teng. Ke kopa ho botsa. Ke kopa ho botsa selemong sena. Ke kopa ho botsa selemong sena. O tshwere mofuta ofeng wa pente? Tshwere mofuta ofeng wa pente? O batla ho penta bophelo ba hao ka pente e jwang?
o batla ho penta lebota la bophelo ba hao ka pente e jwang. Wena ka buena o tshwere mofuta o feng wa pente, mme lebota la bophelo ba hao o batla ho le penta ka pente e jwang. O batla ho penta lebota la bophelo ba hao ka pente e jwang. File molomo. Awusuka madoda, awusuka ukuphumula baba, uphumula. Banke ngwanaka, banke man. Motho a tseba ho phumula, a tseba ho phumula moyeng, o kuphumula. O batla ho penta bophelo ba hao ka pente e jwang. O batla ho penta bophelo ba hao ka pente e jwang. Ha! Abina ngwaneno wa motho man, a re kuphumula. Ho na le a sa phumuleng. Ha bona motho mong a jola le motho ha mo supportang. Ha bona motho mong a ratana le motho ya mo tshehetsang, ya mo thusang bophelong, ha ba mo ahele le ntlo, a kgona mo ahela ntlo, a ba mo rekele. O fumana motho a sa phomole, a sa tsebe hore na o etsa jwang, a sa tsebe hore na o etsa jwang, a hloka phomolo. Pelo ena ya hae kobeile ile tjena jwalo ka sekele, a le mona le ha bona ngwane mong wa batho, a le motle, a para hantle, mme hantle, a tsamaya hantle, a ratwa ke batho, setjhaba se mo rata, batho ba mo utlwisisa, a be le mona. Hobane ha phumula moyeng. Ha o sa phumula moyeng, o loya le ka matsoho. Amen. Hobane wa lwana, o lwantsha batho ba bang, ha ona khotso. O tlo penta bophelo ba hao ka pente e jwang. O tshwere mofuta o feng wa pente hona jwale. Bana ba hao ba tla o tseba ka pente e jwang. Basebetsi mmoho le wena ba tla o tseba ka pente e jwang. E mong le e mong Modimo mo file pente ya ikgethang. E mong le e mong Modimo o file motho e mong le e mong pente e special, e sa tshwaneng le pente tsa batho ba bang. Ya hao e jwang pente? O tlo penta bophelo bona ba hao ka pente e jwang. Lebota la bophelo ba hao o tlo le penta ka pente e jwang. Lebota la bophelo ba hao o tlo le penta ka pente e jwang. E mong le mong o tshwere pente ya hae. Hallelujah. Oh. E re ke tshware mabenkele, e re ke tshware mabenkele. Ai, ke tshwara mabenkele. Ah! Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. E mong le mong o na le pente ya hae e ikgethang, pente ya lehodimo. E mong le mong o na le pente ya hae e special. Wena le bota la hao o tlo le penta jwang. Le bota la bophelo ba hao o tlo le penta jwang. Mo phelang teng o pentile le bota la bophelo ba hao jwang. Lelapeng la hao, bana ba hao ba bona pente jwang. Mosadi wa hao, monna wa hao, bana beno, ba leloko. Le o ka phela hara bofutsana, empa o na le pente eo e leng ya hao. Le ha o ka phela hara bofutsana, o na le pente ya hao e special ya Modimo a o fileng yona. Le ha o ka phela mo ho nkgang teng, empa o na le pente ya hao e special ya Modimo a o fileng yona, ya o lokelang ho penta lebota la bophelo ba hao ka yona. Ho na le brush ba hao bo special
mo tlameileng gore wena ka buwena o bo sebedise go penta bophelo ba hao ka pente e ikgethang. La o ka phela hara ditlhapa, wa phela hara dithohako, wa phela hara dipuo tse seng monate, o na le pente ya hao ye o lokelang gore o tle o e sebedise leboteng la hao la bophelo. Le ha batho ba ka o seba, ba ka o bua hampe, ba ka nahana dintho tse mpe ka wena, o tswa gore na dinthong tseo kaofela, how do you react? O tswa gore dinthong tseno kaofela karabo ya hao e ba karabo e jwang. La ba ka o bua hampe, ba o hloya, ba tshwara dikopano, ba ske ba robala, ba tshwara dikopano tse sa felleng kae kapa kae, ba tshwara dikopano tse putswa, ba tshwara dikopano tse ntsho, ba tshwara dikopano tse mebalabala. Go tswa wena o penta bophelo ba hao ka pente e jwang. Wena ka bo wena o ska tsama o lo kadima dipente tsa batho ba bang. O hey wena makadima dipente tsa batho ba bang. Come on. Hey, tloela go akadima dipente tsa batho ba bang. Modimo o file pente eo e leng ya hao e special. Sebolai Majara Molapo, dumela ngwaneso. Khotso ke a leboha ha o mametse. Sello Mohlaudi ke dutse le wena letsatsing lena. O penta ka pente jwang. Zakei Maqachwe ke a dumela o na le nna ka jeno enkosi. Margaret le wena ke a o bona ke na le wena ka jeno. Tlhokomela ke dutse le wena ngwana Kutwane ke na le wena o seng hona ho marangrang a Lesedi FM. Boemong bo leng ho bona, boemong bo leng ho bona, lehloyong leo phelang ka hare ho lona, lehloyong lena leo reng le a o tetebetsa, moneng ona o phelang ka hare ho ona lekeisheneng mo o phelang teng, o penta lebota la bophelo ba hao. Ha jwang Fifi ke leboa, Isaac ke leboa, Margaret Hendricks Khotso a re Duncan Tate Victor le wena ke na le wena, Mathabiso Monyane dumela ngwaneso ke dutse le wena e re ko latele Thobegile. Ausu kwenzani manje yena mntangwetsa kwamukela bana bo mntangwetsa amani are ke mmone Jesu le a Satane ya ka reng, le a Satane e tsamang ka maoto a mabedi ka bua dintho tsotlhe tseo di buang, empa ke a tseba ba nna Jesu wa ka ke mmone mopholosi wa ka wa phela, ke mmone mopholosi wa ka, me mopholosi wa ka wa phela. Khotso mo mamedi lena no ke la Makgulong A Matala e robedi metsotso ona jwale o le ba horeng ya 10 ke Sontaha bekeng ha hona lenaneo le leholo jwalo ka lenaneo lena Sontaha tshebeletsong tsohle tse leng teng ka hare ho lekgotla la kgaso. Khotso. Hai ha o etetse ba heno o sia mono o pentile jwang, o pentile lebota leno la bophelo ba hao jwang ha o etile. E mong le mong o na le pente ya hae ya ikgetha ho wena motho e motle gore bophelong ba o batla o penta jwang. Ha o kadima pente tsa batho ba bang ke sono ka wena ke utlwela bohloko, ke utlwela bohloko ha ntse o batla o etsisa batho ba bang, ke utlwela bohloko ba e mong le mong o na le pente ya hae. Ke itse wena la o ka phela bofutsaneng, wa phela mo senang letho, wa phela tlaleng, empa o na le tsela yeo ka pentang bophelo ba hao ka yona. Le
le o ka phela ka hara makgotla a dira empa o na le tsela eo ka pentang bophelo ba hao ka yona o na le hona la o so pentile bophelo ba hao se ra o se shebe mahlong o tse ditsietsi o pentile bophelo ba hao ka pente e ikgethang yeo e leng ya hao ka dimatsa batho ba bang o tlo bone o tla bona sepoko sa motsheare se nwang motoho wa seqhaqhabola wena no o pente ka pente tsa batho ba bang o tla nkgopola ska batla o phela bophelo ba batho ba bang ska batla o phela bophelo ba batho ba bang ska etsa phoso eo o fuwe pente ya hao ya o lokelang o penta lebota la bophelo ba hao ka yona gabele a re motaung ye motle ke o mametse ke a leboa o ka mane ka Grootflay Power section extension 2 Mpumalanga mo mamedi ye motle go ra ke a leshome ke lokela hore ha nako ye metjena ke tle ke late moruti maine metsotsong e leshome ka morago ra leshome re ya mabenkeleng le metsotsong e mashome ya mabedi ka morago ra leshome re tla be re tshwara mabenkele khotso ke bitse moramaine khotso Ntate Motau. dumela mofokeng wa ka Whoa. o penta bophelo ba hao ka pente e jwang Hi. Ha? Ntate Motau. aka Ere ha ke nyoloa. Hantle letsatsing la so. Re nyoloha ka mantswe a sengare. ha O tshwere pente jwang. a o tshwere pente jwang Momamedi ke kopa re mpe re utlwisise hore sehloha se re o tliseditswe pente jwang. maine a o soka Sehloho se re wena o tshwere pente jwang. ka kata hle mona mofokeng O penta bophelo ba hao ka pente jwang. ka kata ngwana mmehle Ntate Motaung ke a tseba hore sehloho sena se a phephetsa. ha bohloko Se na le diqholotso ka hare ho sona. ha bohloko Hobane ha o keke wa ema hantle. oh yes Sehloho sena se ka nna sa o thula. sa o lahla fatshe Mme wa hlokahala hoseng hona. Ore re be le nnete dipelong tsa rona. haleluya Eba re se re shebisisa hore na matsohong a rona ka kata hle bophelong ba rona re tshwere pente jwang. haleluya Ntate Motaung e re ke sansane ke teka ke etsa kaletsa moruti wa ka ke supe hore nako tse ding re na le ho blame batho. maine Athe monga pente ke rona moruti maine pota ka ho nna. ke se ke dumetse Ntate Motaung re na le ho hloya batho. Athe motho a neng a penta lebota la bophelo ke nna. maine Re na le ho supa batho ka menwana. haleluya Eka ke bona bataki ba bophelo ba rona. haleluya
a the modimo o re file matla o taka Hallelujah. bophelo ba rona jwale ho so ho ikgethela ho nna le wena hore re batla mmala o jwang Kakata maine. ntate Motaung ha ona motho ya tla kgethela mang kapa mang empa nane o lena le tlile fela o botsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi Oh, hore ebe o tshwere ferefe pente jwang kakata. na ha o shebile pente ye ya boheha Hallelujah. na ha o shebile pente ye e kgahla mahlo ntate Motaung na ha o shebile pente Whoa. e atametsa batho ho wena kapa ya balele Oh, batho. na pente e etsa le hore dinonyana di atamele kapa di abaleya ho na le bophelo bo bo ntate Motaung ke tshwanetse ke supe o sengo Bua moruti. hore bophelo bo bong dinonyana di a botshaba Hallelujah. nonyana e tela hore e kampa ya dula sefateng Ah, ho na le hore e tle bophelong bona hallelujah. se re pente jwang Hallelujah. futa ya dipente e ngata mebala e fapafapane o itswela fela o re na wena o batla mmala o jwang Oh, yes. jwale ntate Motaung ha re kgethile Oh, moruti. ha re ske ra supa batho ba bang ka menwana Ha re kgethile rona re ikgethetse pente e leng ya rona. ha wena o ikgethetse o itse ke batla mmala o perese se ke wa lwantsha batho ba pentileng ka mmala o lamong Hallelujah. Amen. ha o nkile mmala o motsho Ah, maine. se ka lelekisa batho ba pentileng ka mmala o mofubedu Hallelujah. ha o pentile ka mmala o motala Ah, kgotsofalla mmala oo kakata. mme haeba ha o kgotsofalle ntate Motaung re fuwa monyetla hape lenaneong la Makgulong Khotso. hore re ka kgutlela morao ra fetola mmala wa lebota la bophelo ba rona Amen. ntate Motaung ke shebile ka leihlo la moya ka hara Freistata ka hare ho Gauteng ke shebile ka hare ho KZN potswere na lebota la bophelo ba hao le pentuwe ka pente jwang ntate Motaung ye nngwe pente ha o pentuwe ai o bona ditshintshi di bapalla ho yona Au suga. ai ye nngwe pente ha o pentuwe ho yona dikokonyana di a hlala ho yona Kakata maine. empa ye nngwe pente ntate Motaung ha o atamela pela yona e na le mofuta Yes. hloleha ntate Motaung e le maria jwalo ka ha a kena tjena empaneng pente ena e ya o hohela e ya o atamela E au bitsa. e ya o bitsa e re atamela tlokwa E au bitsa. ntate Motaung jwale taba e kgolo ke ena ye re tshwanetseng re shebisane le momamedi wa tshebeletso ya lesedi Amen and amen. ke hore na pente yo pentang ka yona Ah, ebe ka nnete e hohela batho kapa ya baleleka nako tse ding ntate Motaung re na le hore batho ha ba re rate ah, amen. Maine o reng jwale? athe batho ba tshaba pente Ba tshaba pente. ba re jo Ha, pente je ke a e tshaba. ke a e tshaba ko go kena ka phaposing ya ho robala Ha, fumane ho tluwe penteng so odimo lefatshe ah, maine. lefatshe mona ha ke tsebe hore na ebe dithaele di a penta o fumana e pentile mongayo Au suga. e leng ntate Motaung jwale se bile re tshaba Hallelujah. re Hallelujah. motho ena e ka re o rata lefifi Hallelujah. Hallelujah. motho ena o rata dintho tse senang kganya Hallelujah. ntate Motaung re botsa molomo wa Jehova Moruti wa. bane ho na le momamedi o modimo wa mmotsa nna o pentile ka pente e jwang modimo wa botsa hore na lebota la bophelo ba hao hobaneng ha le le jwalo ntate Motaung mathela bukeng ya moprofeta Jeremia kgaolo ke ya bobedi ke kopa re shebe temana e le nngwe e le temana ya 20 a nang le motso le mong le kgape momamedi wa ipotsa hore moruti maine o hokae ke makgolo a tsheletseng a nang le metso e tsheletseng 606 o penta hela ausi
o pentile ka pente jwang ya bohle batho o dula o lla o pentile ka pente jwang re jwetse a ko re bolelle mmala wa penteng ntate Motaung temana ya 29 kgaolong ya bobedi bukeng ya moprofeta Jeremia e ba lentswe la Modimo le se le re atenna amen ke na be ko hlomile o le morara o fetisang ka molemo wa mofuta wa sebelebele ntate Motaung ha re nke ka version ya Mzansi ya mofuta wa makoya ao makoya nna ne ko yentse gore o be genius no ske wa ba fake hallelujah nna ne ko wentse o be morara o be mofuta wa sebelebele maine e ba bebele ha itsela pele Modimo ha sa sheba mmala o re jole o iphetotse jwang o iphetotse jwang ho nna morara wa mofuta o sele hobane nna ke o tseba o le mofuta wa sebele kakata jole o iphetotse jwang ho ba mofuta o sele ntate Motaung sheba temana ya 23 le ha o bo ka itlhatswa ka loko wa nka sesepa se sengata ai bokgopo ba hao bo ne bo keke ba hlakoa pelaka ntate Motaung jale re sebedisitse mofuta o jwang wa pentere le ha o re wa ihlatswa ha ihlakwe ke shebile nako mo ileng teng ke a tshepa re tshwanetse re pote mabenkeleng moramaine e le 10 metsotso hantle fela ka morao hora ya 10 momamedi a ko re dumela ai maine jwale wa tsama jwale o tsama tsamanyane ya maoba le maobane e ranyane fela re tshware bo rakgwebo e ra o le tsena he motho motle re nke bo rakgwebo ba rona re ba behe mona ho tloa mona re tsebe ho kakata Tshebeletso e ratwang Lesedi FM e re tswele pele ka lenaneo la hao la Makgulong A Matala re tlabela re hla hape mabenkeleng metsotsong e 20 ka morao ho hora ya 10 moruti maine kakata ntate Motaung potso e ntse le yona re se tloele o pentile ka pente jwang monna na o ntso blame batho le wena ya pentileng he banna na o ntso supa batho ka menwana e le wena a tshwereng borashe ha una motho ya tshwereng borashe ke wena a tshwereng borashe a etsa mosebetsi penta bophelo ba hao ntate Motaung ne tsere eme bukeng ya moprofeta Jeremia mare le hoja o blame batho ho bua nnete bothata ke we bothata ke we ke ne ko wentse morara wa sebelebele jone o iphetotse jwang ntate Motaung sheba temana ya 23 o ka bolela jwang wa ha ke aka ka itshilafatsa ha ke aka ka latela bobale ao maine ntate Motaung ai tsama e shadima tsela ya hao phule o tla o itsebele seo se entseng wena se thole se lebilo sa kamele se mathang mane le mane wena se thole se lebilo sa kamele se mathang mane le mane ka jeno le o blame bophelo o blame le Modimo a thotse ba hantle ro mathamane le mane o kamela ye lebilo e mathang hohle mona ntate Motaung kamele ena re iphoka tlase kwana bo memele ha re o ifumana sele udimo kwana northwest ke ela ipepetlolotseha sele Kapa Bophirimela halala yena kamele ele bilo jwale e blame batho na bophelo ba ka botjena na twe wena ka molala o motelele wa dikamela tse lebilo kuwena ntate Motaung o tla temana ya 24 re ke pitsi e tsheadi maine ele maletse le felle au suka gore e fofonela moya ka takatso ya yona kakata go matheng ha yona e khanwa ke mang kakata
etsa rata se etsa ntho ena e batlang ho etsa potso ke ena hore na o pentile ka pente jwang ai maine ho shebile bophelo ba hao na bophelo ba hao bo a hlamatseha na bua o shebile bophelo ba hao na bophelo ba hao bo fupere lehlohonolo na Ai! o shebile dikarolo tsa bophelo ba hao na ho kunkela mosi wa sehlabelo se nkgang ha monate na o shebile bophelo ba hao sedikadikeng se o phelang ho sona na batho ba kgahlwa ke bophelo ba hao empa ka ho fetisisa na modimo o kgahlwa ke bophelo o penta ka pente jwang Bua. Ntate Motaung maine ha ke se tsebe boemong ba botaki ebile ha nka ba ka nka dithuto sebakeng seo empa mebala ya fapana au e a fapana ntate mebala ya fapana ke mebala kaofela empa mebala ya fapana ditsebi Ntate Motaung tse takang di tla o bolella hore mmala o mofubedu na o sebetsang akakati ba tla o bolella mmala mofubedu ke ha o batla o bontshahatsa lerato ba re mmala ona o lamunu ba re ke ha o bontshatsa bonontlhotlho ebile o bontshatsa botjha ba hao ba re mmala ona o mosehla ke mmala o bontshang thabo ba kgutle ba re o motala ko o bontshang bokamoso ba hao yo ke le bokamoso ha bo le botala Ntate Motaung wa tseba hore o tla phomola Makgulong A Matala maine o tseba hantle hore o tla iketla o tla phomola pela metsi a kgutsiseng maine potso ke ena hore nna le momamedi re penta bophelo ba rona ka pente jwang ya hle ebe re ntse re le mofuta wa sebele na Ntate Motaung a re ke re shebe ntate enwa ya blamang banna ba bang ntate enwa ya dulang a supa banna ba bang Joey. banna ba bang ha ba tswela pele o shebile mehato ya bona ha tshwanetse a lokise menyabuketso ya hae Yo. o bua ka moo banna ba bang ba etsang ka teng kakati Ntate Motaung ba teng bontate ba jwalo dikamela teng bahlankana ba jwalo dikamela dikamele Ntate Motaung tse etwang ke lefelo dikamela tse yang kwana le kwana bibele re di fofonela moya Ntate Motaung wa bona dinko tsa tsona di phahame di fofonela ditaba le mo ditaba di leng siyo ho na le batho ba ratang ditaba dikamela dikamele di teng jwale molala o bo so thamololwa Ntate Motaung molala o no fumane a o thamolotse monga o a fofonela ditaba ba tla ditaba moruti maine re bua ka kamele mona kakata jwale Ntate Motaung mona modimo seloteng ho yona fumane ka tletse ditaba ai moruti maine tlokwana pota ka mona Ntate Motaung ba teng le bomme ba jwang ba teng hle ba teng bomme ba jwalo mosebetsi wa hae ke ditaba ha ona ntho e nngwe e batlang o batla ditaba ba teng bomme ba pentang bophelo ba bona ka tsela e jwalo o penta bophelo ba hae hampe moruti maine ema hantle hobane ho na le mme ya re moruti maine ke kopa ke thuswe nke ke fetole pente ya ka ha ke a tshwara lelapa la ka hantle ha ke a tshwara molekano wa ka hantle bana ba ka ba se ba bile ba nsola ba re mme ebe ha re ne re na le kgetho ne re tla kopa modimo a re fe mmemo Ntate Motaung moruti wa o phepeditse ka sehlooho sena ke a leboha re moruti tlo menahana le mehlala hona jwale oh yes re lo sheba hore na re pentile ka pente jwang moruti e re bue le motho wa motjha dithethefatsi di a mo qeta o fetohile kamele ai Ntate Motaung o fetohile kamele mathang matlong a dithethefatsi ha o re mothiba ka mona o tshwere sa mofuta o itseng ha o re o tshwere sa mofuta o itseng fetohile kamele
fetoile kamele matha lefeleng e mathang mona le mane bebele re fofunela moya ka takatso ya yona maine hana taba le hore na modimo na le sepheo ka bophelo ba hae na haleluya o etsa ntho e ratang wa kgalemelo hana taba ntate motong ke boshebile nako mo ile ntse metsotso ka nna ba ke 20 ka morao hora ya leshome o inepile moruti wa ka e 20 ka morao hora ya leshome nna ke ne se ke sa e bone ka mona ka phapusing ya kgaso e re ke itle mabenkeleng tu nna we ho na le dikamele ka ntle ka mona ho na le dikamele tse tsamang di fufunela le mo di sa tlamehang hore di fufunele teng dikamele tse mathang mona le mane di ngata dikamele o penta bophelo ba hao ka pente e jwang Tshebeletso e ratwang Lesedi FM hai ya maine ai khona o penta ha bophelo ba hao ka pente jwang ke nnete man ai suka ntate motaung hona le nako ya hore o pente moruti maine ke kopa ka metsotso ena e robedi o eme hantle ya mru e re ha o keta o penta o bo sa batle o kena phapusing eo e pentileng o bo sutumeletsa batho ba bang ba kene ka moo pentileng ka teng maine taba eo e bohloko haholo e watla pilo oba o pentile wena empa o sutumeletsa batho ba bang hore ba kene ka penteng ena ba kene phapusing ena e takilweng ka tsela ya hao au suka o na le batho ba nahanang ba ouna batho ba ba moruti maine tlokwa bua hle monna ntate motaung a pente phapusi ha o kwalle ka hara eo a batla o phele ka mebala ye kakata le hoja ntate motaung o na le kgopolo ya hore o hloka mmala o jwang empa ka ha o phela le mohanyapetsi o phela le sewanka phela le motho ya pelo e lefito moruti maina ya mahantle ntate motaung a batla o phele ka tsela a batlang o phele ka yona batho a o hatelle hore o phele ka tsela ye o na le meya lanyareng e ke phela ha bohloko au so ha ke kgone ho kopana le batho ha ke dumedise batho ha ke bue le batho ho pentuwe phapusing e ke leng ho yona ke fetohile lekgoba ebile nkaka ke behuwe sehlekehleke monna ya iseng wa nthata a batlelang ka ka bua le mang ke a shapua ke a rakuwa ntate motau monna ena o entse ka more ya hae ya mehopolo a e penta a kenya mosadi ka moo ho na le mme ya pentileng ya hae o kentse monna wa hae ka moo monna wa modimo a sa tseba etse ntate motau nako ena e nyane ke tlo kopa re ekelletse ho na le monna ya llang hore ka mo fumana mosadi ke nahana hore e hlile ke ena empa ke a hopola hore na mpharanyane o ile a re o na le mohlanga kileng a bua mantswe a mampharanyane a shebile mosadi a re nka nako mo tseba ka re ska ba wa tatela ho mo tseba re kile ka ya ho mme ka ya ho moruti ba mpolella ba re nka nako ho mo tseba jwale mmena o makatikati ntumelle ke sebedise lentswe la hona jwale mmena o dikaputu ke mme a nang le dimutsi ke mme a fetofetohang o hlola mo file tjhelete he ha kgotsofala o makatikati mmena ntate motang wa fetofetoha o thaba fela motsotswana fela o qeta dihora tse robong a topotse o a qititsa o ya kwana le o tla topo ya hae ka tlung ka mona o di mutsi ntate motang ha o tsebe hore jwale mosadi enwa bothata ke
monna wa modimo setse mmele wa hae le pelo ka metsona le monna ya nna gona jwale o kgathetse ya reng ka re ke fumana nonyana ke nagana gore ke fumane yona nonyana ya nnete ya thekese ke nonyana ye tlotla eta bophelo baka kakata nna ke re ke fumane nonyana thi nonyana ena ntate Motaung ke yona e tlo phunya bophelo baka kakata go na le ntate ya action jalo ya reng hoja ke tsebile ntate Motaung potso ke yena o penta bophelo ba hao ka pente jwang ke shebile nako mo e leng hona teng tumelle ntate Motaung hore ke mpe ke o sutumelletse leqhepeng la makgolo a robo mashome a mane a nang le metso e mmedi re tlo emisa epistolong ya Paulus phuthehong ya Efese ho na le mantswe ao a buang re shebile pente ausi moraka wa bona o ya kwana le kwana o kamele e fofonela moya auso wa tseba kamele jwang ntate Motaung bua maine o tla bona e phamisa dinko amen e fofonela moya ha o tsokwana amen mosotho re kgona ho dupa hore na metsi a kae amen wa tseba bile khona lo fofonela moruti maine hona le ntho na batla ho ibua ja sebeletsong thola e hlompheha tanki ha kena ho ibua re tla ibua re le babedi ntate Motaung amen and amen jole kamele na dula e matha ya thijwa ya matha e matha he hona le batho ba mathang ha ba tsebe hore ba ya kwana ha ba so fihli le mo ba yang le ka jeno ha e sa le ba matha ntate Motaung ke a tsena ke itse o ye ho 942 empa Jeremia o ntsa nhloonolofatsa ha shebile sethole sena hey utlwa na o reng a o shebile hona temaneng ya 24:606 momamedi re tshwara ne re ya ho 942 jwale Jeremia o shebile sethole sena utlwa o reng o re tse tona tse batlang shona nawe di ke tsa ikgathalla ntate Motaung e ya matha ya fofonela e ya kwana jwale tsena tse tona di thutse fela di re hey di a yena re a ibona e ke khale tsama yena wa tseba ntate Motaung gona o ibona kamele a isile ya matha ho maine o reng bona o ibona maoto mona o bona le role fela la yo o bona le ka mangwele ntate Motaung e qetile ha o re o ibona le ka mangole usuka wa sheba mangwele ana yona o fumana rai ai khale khiba man kamele ntate Motaung ke a tseba hore re se re tsere ka fuel injector usuka ai wa ibona rai kamele momamedi ke a kopa hlele nano lena o iphumanele lona kimbla magoqova yey ke kopa fumane nano lena hona le batho ba mathang ba tsetsetang potso ke hore o penta bophelo ba hao ka pente jwang ntate Motaung ke kopa hore ke mpe ke khutle wa tseba gore ke utlwa nhlolofatsa Jeremia bale Jeremia ori ha bua ditaba tsa hae mona ntate Maine ori ke pitsi e tshehadi e le maletseng le felleng kore e fofonela moya ka takatso ya yona ntate Motaung ke kopa hore nke ke tsele dinthonyana hodima cake ena e re ntseng re kentse ka onto ntate Maine mana ya 25 re bona le utola ha hore le ske la tsamaya fela e tshware mo Maine nako e re tshwere ntate re ya leboa amen ro fa tsohle ntate re fe pente ya hao pente ya rona e re sulafaditse bophelo amen madi ya morena Jesu ha ibe ona a fetolang tsohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen ke a leboa ngwana Chief ke a leboa Mofokeng wa ka a re fe modimo sebaka itse mosebetsi ntate Motaung
Momamedi lenaneo lena la Makgulong A Matala o ka letsa wa iphumanela lona re tshaba nako re ne re tlo kena jwale ho yona ena jwale e seng sa kgathallwe ke tsena tse ding gore na ho ile ha etsala eng re tshwara hona temmo ntate moruti Skete ke enwa pelaka ntate Skete sebaka ke sa hao hle ntate wa ka